Fjórir karlar voru úrskurðaðir í gæsluvarðhald í dag vegna rannsóknar á meintu manndrápi í sumarbústaði í Kiðjabergi á Suðurlandi í gær. Aðstæður á vettvangi og áverkar voru þannig að strax vaknaði grunur manndráp, segir lögreglan. Úkraínumenn fögnuðu í dag samþykkt fulltrúadeildar Bandaríkjaþings áframhaldandi stuðning, en geta liðið nokkrar vikur þar til öll hergögnin berast til Úkraínu. Starfsmenn vinnustaðar og Þórshöfn og fólk sem sótti fjölmenningarhátíð á Vopnafirði síðustu helgi í hálfgerðri sóttkví næstu þrjár vikur þar sem einstaklingur greindist með mislinga. Ekki vitað hversu margir eru útsettir. Nýr forsætisráðherra ætlar að halda áfram vinnu forvera síns við stjórnarskrárbreytingar og leggja fram frumvarp þess efnis á þingi fyrir árslok. Eldri borgari úr Grindavík sem hefur dvalið herbergi á hjúkrunarheimilinu Garðvangi í 5 mánuði segist hálfpartinn vera að endurupplifa verbúðarárin. Hann 45 grindvískra eldri borgara sem mun missa húsnæðið á næstu 3 mánuðum. Gott kvöld. Fjórir Litháar voru í dag úrskurðaðir í gæsluvarðhald vegna gruns að samlandi þeirra hafi verið myrtur í sumarbústaði Grímsnesi. Tveir sæta 3 daga gæsluvarðhaldi og hinir 2 8 daga varðhaldi. Lögreglumenn að störfum hér í sumarbústað við Hvítá í landi Kiðabergs. Lögreglan gefur ekki upp hvað átti sér stað hér í gær sem olli því að maðurinn lést að öðru leitin því að það hafi ekki farið á milli mála þegar björgunarlega koma á vettvang að andlátið hafi átt sér stað með saknæmum hætti. Milli klukkan 1 og 2 eftir hátíð í gær barst lögreglu tilkynningum að maður á fertugsaldri væri meðvitundarlaus í þessum bústað. Hann reyndist vera látinn þegar að var komið. Þegar við brasaðilar koma þarna á vettvang í þennan sumarbústað, þá vaknaði þegar grunur að þarna er eitthvað saknæmt átt í stað og andlát við komum til að ekki vera eðlilegum toga. Og í kjölfari á því voru 4 aðilar á vettvangi handteknir. Og við staðir hér á Selfossi á lögreglu. Í dag heldur lögreglumenn áfram að rannsaka bústaðinn. 3 merktir lögreglubílar voru á staðnum og 2 sendibílar við bústaðinn. Ekki vitað hvort 2 bílar tilheyra mönnunum eða lögreglu. Lögregla gefur ekki upp hve lengi þeir hafa dvalið í bústaðnum eða hvort þeir hafi sjálfur óskað eftir aðstoð. Núna eru njótuvið liðsynis teknideildar LRH. Við vettvangs rannsóknar slíkt og þá bara eftir að koma í ljós þegar fram myndir hversu víttakum verður. En við erum náttúrulega algjörlega á frumstigum eins og er. Svo segir þegar þið komið á vettvang, þá sjáuð þið strax að þetta er ekki slys, grunur það. Já, aðstæður á vettvangi voru bara þannig. Það eru þannig bara aðstæður og áverkar sem að leiða slíkt, eða grunað slíku. Yfirheyrslur yfir þeim handteknu stóðu fram á rauða nótt. Þeir eru allir frá Litháen eins og hinn látni og á miðjum aldri. Þeir voru hver af öðrum leitir fyrir dómara í héraðsdómi Suðurlands á Selfossi fyrir hádegi þar sem farið var fram á gæsluvarðhald yfir þeim. Það tók sinn tíma enda þurftu sakborningarnir aðstoð dómtúlks. Klukkan 5 síðdegis tilkynnti svo lögreglan að héraðsdómur hefði fallist á gæsluvarðhaldskröfu lögreglustjórans á Suðurlandi. 2 sakborningana voru úrskurðaðir í gæsluvarðhald til 30. apríl, það í rúma viku, og hinir 2 fram á miðvikudaginn kemur 24. apríl. Þeir vera vistaðir í einangrun í fangelsinu á Hólmseiði. Það getur tekið nokkrar vikur þar til aðstoð Bandaríkjanna berst til Úkraínu. Óttast að Rússlandsher nýti tækifærið og herði árásir sínar enn frekar þangað til. Tíðindum áframhaldandi stuðning var fagnað í Úkraínu í dag. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti í gær eftir margra mánaða þref aðstoð við Úkraínu upp á 61 milljarð bandaríkjadala. Ekki búist við öðru en að öldungadeild þingsins og bandaríkjaforseti samþykki fjárveitinguna fljótlega. Безперечно ми використаємо американську підтримку, щоб зміцнити обидва наші народи і наблизити справедливе завершення цієї війни. Війни, яку Путін повинен програти. Те, що я чула офіційно, наш президент казав про те, що ми можемо програти війну без цієї допомоги. І дуже велике дякую, і вчора була велика подія. Звичайно, не запізно. В будь-якому разі допомога потрібна. І чи вона була пізніше ще, чи раніше, в будь-якому разі вона допоможе.
Fjárveiting Bandaríkjaþings er ætlu til kaupa á háþróuðum vopnum, skotfærum og loftvarnakerfi. Varnarmálaráðuneyti Bandaríkjana er sagt þegar hafa pakkað vopnum og öðrum búnaði sem sé tilbúið til sendingar. Sumt af búnaðinum er þegar í Evrópuríkjum og ætti að vera komið fljótlega til Úkraínu. Annað er væntanlegt á næstu vikum. Rannsóknarstofnunin Institute for the Study of War metur stöðuna þannig að sumar borgir verði því áfram tíma berskjaldaðar gegn árásum Rússa. Þá telja sérfræðingar stofnunarinnar líklegt að Rússland sér nýti sér tíman þar til allur nýju búnaðurinn berst til að herða árásir enn frekar. Dagný, hver hafa viðbrögð stjórnvalda í Rússlandi verið við þessum tíðindum? Bæði talsmaður utanríkisráðuneytis Rússlands og talsmaður ríkisstjórnar Rússlands hafa brugðist við þessu í dag og það bara svona svipaðan veg og áður þegar Úkraína hefur fengið hernaðaraðstoð og sagði að þetta yrði bara til þess að gera stöðuna en þá verri fyrir Úkraínumenn og að þetta verði til þess að stríði dragist á langinn en auðvitað þar sem fyrir þeim vakir auðvitað bara að Úkraínumenn gefist upp. En svo samþykkti fulltrúadeildin líka fjárstuðning til Ísraels, hver hafa viðbrögðin við því verið? Hamas brugðust við því í dag og það kemur fram í tilkynningu frá þeim að þeir túlkaði þannig að með þessu sé bandaríkjastjórn í raunin að gefa Ísraels er bara grænt ljós og halda áfram árásum á almenna borgara á Gaza og Hamas túlkar þetta líka þannig að bandaríkin séu í raunin að brjóta alþjóðalög með þessum stuðningi. Hvað felst í þessum fjárveitingum til Ísraels? Þetta verða 17 miljardar bandaríkjadala sem Ísraelar fá í hernaðaraðstoð og svo til viðbótar eru þetta 9 miljardar bandaríkjadala sem fari í mannúðaraðstoð á stríðshrjáðsvæði þar á meðal á Gaza. Og bandaríkin hafi mitt verið gagnrýnt fyrir það að vera bæði semst að segja Ísraelum að hætta að gera árásir á almenna borgara en á sama tíma að senda þeim vopn. Þetta var nú samt samþykkt með miklu meiri hluta í fulltrúadeildinni í gær. Það voru samt nokkru tugir þingmanna úr báðum flokkum sem greiddu atkvæði gegn þessu. Og það þykja nokkur tíðindi af því að bandaríkin hafa verið helsti bandamaður Ísraela í áratugi. Og það var ekki mótmæla við þingi í gær og við skulum sjá frá þeim. We've tried very, very hard again. Been coming here every day for 3 months now, trying to lobby against it, fight against it, and we managed to delay it for a long time, but today they're going to be voting on it to send more weapons to Israel, which is currently committing a genocide in Gaza. Bandaríkjaforseti hótaði forsætisráðherra Ísraels á dögunum að stuðningur myndi velta á því hvort Ísraelar myndu hlífa almennum borgurum. Þá krafðist Biden tafarlaus vopnahlés og að aðstoðirði hleyftin á Gaza. Ekkert af þessu virðist hafa gengið eftir. Ísraels her drap 22 hið minnsta þar af 18 börn í árásum á Rafa í suðurhluta Gaza í nótt. Þá fundust í dag fjöldagrafir við Nasser-spítalann í borginni Khan Yunis sem talið að Ísraels her hafi grafið. 200 lík hafa fundist. Tvær vikur eru síðan herinn dró sig þaðan. Grunur um annað mislingasmit tengt því sem greindist fyrrum helgina, sá sem með staðfest smit óbólusettur einstaklingur á miðjum aldri á Norðausturlandi. Hann ekki alvarlega veikur, starfsmenn vinnustaðar og Þórshöfn og fólk sem sótti fjölmenningarhátíð á Vopnafirði síðustu helgi beðið að halda sig til hlés og vera vakandi fyrir mislingaeinkennum næstu 3 vikur. Það ekki vita hversu margir eru útsettir. Mislingar eru bráðsmitandi og byrja yfirleitt með kveflíkum einkennum. Nokkrum dögum seinna koma mislinga útbrot fram. Velkomin Guðrún Aspel und sóttvarnalæknir. Hvað svona af hverju hafið þið mest áhyggjur í tengslum við þetta smit? Jú, við mest áhyggjur af því að það verða fleiri smit og það dreifist út og þá erum við að hugsa þá sem eru óbólusettir. Það er mjög ólíklegt að smitast fyrir full bólusetta. Já. Og varandi þess að óbólusetta þá hefur við mest áhyggjur af börnum. Er útlit eða einhver svona hætta á hópsmiti? Það fer eftir bólusetningastöðu þeirra sem voru þá hugsanlega útsettir eða eru í smithættu. Hvort að það gæti orðið. Ef svo er, já, þá er möguleika því. Er þetta stór vinnustöður og Þórshöfn sem þetta er undir?
Þetta er meðal vinnustaðar, myndi ég segja, en það sem mikilvægast að bólusetningastaðan þar virðist vera góð eftir því sem hefur verið athugað núna helgina. Eða þá að fólk búið að fá mislinga áður. Þannig að við erum svona vongóð að þetta verði ekki mjög mikið þar. Hvernig verður brúðist við? Eitthvað fleira sem þið gerið? Já, umdæmislæknar á Norðurlandi og Austurlandi hafa staðið í þessum helgina með heilsugæslunni. Og það verið að bólusetja, það nú þegar byrjað á Þórshöfn og verður byrjað í Vopnafirði í fyrramálið. Síðan hefur við verið að koma upplýsingum áfram, bæði til almennings og heilbrigðisstarfsfólk varðandi viðbrögð. Er þetta mikil fjöldi sem fær bólusetningu núna? Það fer náttúrulega eftir stöðunum, hvað fjölmennt þar og hverjir þurfa bólusetningu að halda. Sem betur fer bólusetningastaðan alveg ágætt, en þetta þá líka verið að bólusetja börn sem að eru kannski ekki alveg komin á tíma, þannig það hægt að gera það bara fyrr út af þessari stöðu. Hafið verið að velta því fyrir ykkur að bólusetja börn almennt fyrr en nú gert? Það auðvitað eitthvað sem við erum að ræða. Það bólusett núna 18 mánaða og 12 ára og það var breytt seinni bólusetningunni til 12 ára árið 2001 þegar mislingar voru ekki hérna lengur. Mm. Þeir fóru eiginlega alveg bara 1996. En það eitthvað sem mætti hugliða, hvort ætti að gera fyrr og við þurfum bara að skoða það. Hvernig fólk að einhverju leiti tregt við að fara í bólusetningu eftir COVID? Við hefum eftir að gera upp síðasta ár. Árið 2022 var þáttakan aðeins dræmari í seinni bólusetningunni en samt alveg 90%. Og þetta svona sama og erum að sjá í Evrópu. Já, Guðrún Aspelund, sóttvarnalæknir, takk fyrir komuna. Takk. Forsætisráðherra ætlar að halda áfram vinnu forvera síns að stjórnarskrárbreytingum. Hann talar fyrir því að breytingarnar verði unnar í sem mestri sátt til að koma í veg fyrir sundrung í þinginu. Illa hefur gengið hann á sáttum umbætur á stjórnarskráni síðustu ár. Katrín Jakobsdóttir fyrrum forsætisráðherra hafði reynt lengi að koma breytingum í gegnum þingið en án árangurs. Að þessu kjörtímabili hafi verið unnar þrjár greinargerðir af sérfræðingum ýmis ákvæði stjórnarskrár. Þar á meðal alþingi, dómstóla og loks mannréttindi. Katrín hafði fundað reglulega með formunum flokka á alþingi vegna breytinganna. Arftaki hennar hyggst halda vinnunni áfram en segir að breytingarnar verða að vinna í sem mestri sátt. Við munum halda vinnunni sem að unnin hefur verið á þessu kjörtímabili á undanförnum árum áfram og sérstaklega leita leiða til þess að ná svona sem breiðastri samstöðu mögulega breytingar á stjórnarskránni. Ég hef ágættar væntingar að það megi takast svo lengi sem við förum ekki út í þessi heitu umdeildu mál sem að hafa kannski sundrað einmitt þinginu í samhengi við mögulega breytingar á stjórnarskránni. Bjarni segir að koma verði stjórnarskrár frumvarpinu inn í þingið fyrir áramót. Til þess að það geti talist raunhaft að það fái eðlilega meðhöndlun í þinginu fyrir næstu þingkosningar. Dómsmálaráðherra sagði í byrjun vikunar að nauðsynlegt væri að breyta stjórnarskrá landsins til að bregðast við dómi Mannréttindadómstóls Evrópu gegn íslenska ríkinu. Ríki var dæmt fyrir að hafa brotið gegn rétti til frjálsra kosninga og skilvirkra réttarúrræða við alþingiskosningar 2021. Það nauðsynlegt fyrir okkur að bregðast við þessari niðurstöðu og nú þurfum við að leggja mat á það hvort að við höfum valkosti í þeirri stöðu eða hvort að það myndi kalla á stjórnarskrárbreytingu. Stærsti jarðskjálfti í nærri áratug reið yfir í Bárðarbungu klukkan 6:30 í morgun. Hann mældist 5,4 að stærð og var í austur hluta Bárðarbungu öskjunar. Veðurstofan fékk tilkynningar að skjálftin hefði fundist á Norðurlandi en hann ætti að hafa fundist í flestum landshlutum. Náttúruvar sérfræðingur á Veðurstofunni segir mjög algengt að það komi stórir skjálftar í Bárðarbungu en þessi sé í stærra lagi. Nokkur eftirskjálftavirkni hefur fylgt sá stærsti af stærðinni 3. Hátt í 50 grindvískir eldri borgarar missa húsnæði sitt á næstu 3 mánuðum. Eitt þeirra sem hefur beðið eftir varanlegu húsnæði í að verða 5 mánuði segist verða að þola það. Hann hefur dvalið í Garðvangi með fleiri eldri borgurum og fiskverkafólki. Haraldur Gíslason 77 ára og hefur búið í Grindavík síðan hann var 16. Á 5. mánuð hefur hann dvalið í Garðvangi í Suðurnesjabæ. Það var mjög þægilegt. Þetta bara eins og herbergi í íbúð. Þetta aðeins minna heldur en herbyggja hjá mér inn í Grindavík. Í Garðvangi eru sameiginleg salerni og sturta og eldunaraðstaða.
Frá rýmingu hafa aðallega búið eldri borgarar í Garðvangi og erlendir fiskverkamenn sem starfa í Grindavík. Garðvangur var upphaflega byggður sem verðbúð en síðan breytt í hjúkrunarheimili. Það var náttúrulega einn þarna í húsinu hjá mér. Það var ég bara einn og svo náttúrulega komin í þetta samfélagi hérna. Það er svolítið. En það er alltaf leið maður vanur verðbúinu hérna í gamla daga. Þannig að það er ekki ósvipað þessu. Haraldur er eini eldri borgarinn sem enn býr í Garðvangi. Sex aðrir dvöldu þar, en þau hafa öll fengið húsnæði hjá leigufélaginu Bríet. Haraldi var boðinn þriggja herbergi íbúð, en hann taldi sig ekki geta staðið skil á leigunni sem var umþabil 300.000 á mánuði. Nú hefur íbúum Garðvangs verið tilkynnt að rýma þurfi húsið eftir umþabil mánuð. Það búið sem mér upp. Ég fekk bréf í gær. Nú? Já, það er ágjört og öllum herbyggjum verið skil á 20. maí. Það er skoðandi. Hvað heldur að þú gerir þá? Já, það er nú það. Það er spurning. Það er bara heima. Ég kem ekki að ég fæ ekki eitthvað annað. Það er ég bara heima. Og það leggst alveg vel í þig? Já, ekkert sérstaklega, en samt maður verður að gera það. Margir eldri borgarar frá Grindavík eru í svipaðari stöðu og Haraldur. 45 eru í húsnæði sem þau missa á næstu þremur mánuðum, samkvæmt upplýsingum frá deildarstjóra öldrunarþjónustu í Grindavíkubæ. Þá búa 34 grindvískir eldri borgarar inn á ættingjum. Í minnisblaði bæjarins til innviðaráðuneytisins segir að aðstandendur séu margir hverjir komnir í þungt og mikið umönnunarhlutverk þar sem eldri borgarar hafa ekki aðgang að tilhlýðilegri þjónustu í þeim sveitarfélögum sem þeir dvelja í. Þetta hefur skapað álag og sundrung í fjölskyldum. Haraldur tekur á óvissinni með æðruleysinni. Ekki hægt að ætlast til þess sko raunverulega þegar svona bæjarfélag fer alveg að gangi smurt fyrir alla. Það er bara hannig. Þeir finnst þetta ekkert pínlíti lýjandi? Jú, það er svolítið lýjandi, en það er bara, maður verður bara þólega. En maður vonar að maður fá eitthvað, sko, maður er búin að vera að leita, en þú segir, maður bara orðið vanur, maður bara býður. Það er ekkert annað. Lögregla í Malmö í Svíþjóð býr sig undir möguleg mótmæli vegna þáttöku Ísraela í Eurovision. Andstæðingar halda sína eigin keppni sem þeir kalla Palestínuvision. Eurovision verður haldin í Malmö 7. til 11. maí. Keppnin hefur tvisvar áður verið haldin í borginni síðast 2013. Talsmaður lögreglunar segir aðra tíma á alþjóðasviðinu nú. Det finns inga indikationer på att det ska ske något våldsamt i Malmö under Eurovision. Men vi är väldigt väl förberedda på att många kommer att vilja ta tillfället i akt att uttrycka sina åsikter. Ástæða þessa viðbúnaðar er sú að Ísraelar eru meðal þáttakenda. Því hefur víða verið mótmælt, meðal annars vegna linnulausa árása Ísraelsins á Gaza síðustu 6 mánuði og hvernig stjórnvöld í Ísrael hindra flutning hjálpargagna. Jag kommer vara i Malmö kring Eurovision, som jag kan inte säga vad jag kommer att göra där. Andstæðingar þáttöku Ísraels hafa skipulagt aðra söngvakeppni á sama tíma og lokakvöld Eurovision í Malmö. Hún kallast Palestinvision eða Palestinuvision, söngvakeppni án tengsla við þjóðarmorð. Det är helt enkelt en alternativ sångtävling som ett alternativ till Eurovision Song Contest. Vi kommer att få ihop ett fantastiskt kväll och vi hoppas att så många som möjligt vill komma och delta med oss och stötta det här. Bassar Murad, sem lenti í öðru sæti í söngvakeppninni í vetur, kemur fram sem sérstakur gestur í Palestinuvision. Tilgangur keppninar er einnig að gera menningu Palestínu hátt undir höfði. Það er ekki nóg að segja ferðamönnum eingöngu sögur af álfum og hulduverum. Yngri kynslóðin þarf líka að njóta þeirra. Á Akureyri var nemendum boðið í álfagöngu undir leiðsögn Völvu á barnamenningahátíð. Ég trúi álfa og amma mín, hún sagði að hún hafi séð álf einu sinni á bak við stein. Barnamenningarhátíð stendur yfir víða landið. Á Akureyri eru fjölmargar smiðjur og viðburðir í boði fyrir börn allan mánuðin. Meðal annars sýningar á verkum nemenda sem undanfarið hafa kynnt sér heim, álfa og hulduvera í nærumhverfinu. Ég hef verið að fara með þau listigarðinn og leifa þeim að svona finna fyrir hvað maður segja, andatrjána og hvað álfar, hvernig álfar geta látið finna fyrir sér.
og þeir eru aðalega hérna við Reynirinn. Bryndís segir afar mikilvægt að sögur af álfum og huldufólki séu ekki eingöngu sagðar ferðamönnum því þær eru ekki síður erindi við yngri kynslóðina. Hún segir sögurnar mega flétta inn í grenndarkennslu, myndlist, tónlist, landafræði, sögu og svo margt fleira. Hún segir mikilvægt að börnin fái að gefa ímyndunaraflinu lausan tauminn. Sérstaklega líka okkar nýbúa sem að koma inn með annað tungumál og aðra menningu. Skiptir miklu máli að deila þessum töfrum með þeim sem menningararfurinn okkar geymir. En hvaða verur eru í mestu uppáhaldi? Huldukonurnar kom ekki svona sterkast inn hjá mér. Alvarnir eru alltaf mjög áhugaverðir. Þeir geta birst í svo mörgum stærðum og gerðum, bæði með blómum og trjám. Og vatnaverurnar eru líka mjög vinsælar, hafmeyjurnar, sæskrímslin og svona alltaf tröllin. Þetta er allt bara, allt jafn merkilegt. Og þá að veðri. Það dregur úr vindi í kvöld og í nótt víða hæg breytilega átt á morgun og léttskýjað hiti víðast á bilinu 6 til 13 stig við daginn hlýðist á Suðurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttum. Einar Örn Jónsson er á vaktinni í kvöld. Keppni hófst í dag í bestu deild kvenna í fótbolta. Íslandsmeistarar síðasta sumars fara vel af stað. Ég bara reyna að standa mig eins vel og ég get og skora og skapa mörk fyrir liðið. Það var líka nóg að vera í bestu deild karla og í úrslitakeppnunum í handbolta og körfubolta. 13 ára tenniskona varði Íslandsmeistaratitil sinn í tennis í dag og við tökum hús á sunnlenskum systkinum sem eru í fremstu röð íslensks fimleikafólks og leið á EM. Þetta og meira til í íþróttum eftir andartak. Helstu atriði frétta. Fjórir karlar voru úrskurðaðir í gæsluvarðhald í dag vegna rannsóknar á meintu manndrápi í sumarbústaði í Kiðjabergi og Suðurlandi í gær. Aðstæður og vettvangi og áverkar voru þannig að strax vaknaði grunur manndráp, segir lögreglan. Úkraínumenn fögnuðu í dag samþykkt fulltrúadeildar Bandaríkjaþings áframhaldandi stuðning. En geta liðið nokkrar vikur þar til öll hergögnin berast til Úkraínu. Starfsmenn vinnustaðar og Þórshöfn og fólk sem sótti fjölmenningarhátíð á Vopnafirði síðustu helgi er í hálfgerðri sóttkví næstu þrjár vikur þar sem einstaklingur greindist með mislinga. Það er ekki vita hversu margir eru útsettir. Nýr forsætisráðherra ætlar að halda áfram vinnu forvera síns við stjórnarskrárbreytingar og leggja fram frumvarp þess efnis á þingi fyrir árslok. Eldri borgari úr Grindavík sem hefur dvalið í herbergi á hjúkrunarheimilinu Garðvangi í 5 mánuði segist hálfpartinn verið að endurupplifa verbúðar árin. Hann er einn 45 grindvískra eldri borgara sem missir húsnæði sitt á næstu 3 mánuðum. Þessi fréttatími á enda og það komið að íþróttum að veðri. Nýjustu fréttir alltaf á ruv.is. Við þökkum ykkur samfylgdinn helgina. Verið sæl. Á RÚF í kvöld.